Au Corse, un cheveu plat, que ta France était belle. Au grand soleil de Messidor, c'était une cavale indomptable et rebelle. En frein d'acier, ni reine d'or, une jument sauvage à la croupe rustique. Entends encore du sang des rois, mais fier et d'un pied fort, heurtant le sol antique. Libre pour la première fois, jamais aucune main n'avait passé sur elle pour la flétrir et l'outrager. Jamais ses larges flancs n'avaient porté la selle et le harnais de l'étranger. Son poil était vierge et belle vagabonde. L'œil haut, la croupe en mouvement. Sur ses jarrets dressés, elle effrayait le monde du bruit de son hennissement. Tu parus, et sitôt que tu vis son allure, ses reins si souples et dispos. Conteur audacieux, tu pris sa chevelure, tu montas botté sur son dos. Alors comme elle aimait les rumeurs de la guerre, la poudre, les tambours battants, au champ de course, alors tu lui donnas la terre et des combats pour passe-temps. Alors plus de repos, plus de nuit, plus de somme, toujours l'air, toujours le travail. Toujours comme le sable écrasé, le corps donne, toujours du sang jusqu'au poitrail. 15 ans sur son dos, sabot, sur sa croupe rapide, royale et génération. 15 ans elle passa, fumante à toute bride, sur le ventre des nations. Enfin, lasse d'aller sans finir sa carrière, d'aller sans user son chemin. De pétrir l'univers et comme une poussière, de soulever le genre humain. Et j'aurais épuisé, allaitante sans force, fléchissant à chaque pas. Elle demanda grâce à son cavalier corse. Mais bourreau, tu n'écoutas pas. Tu la pressas plus fort de ta cuisse nerveuse pour étouffer ses cris ardents. Tu retournas le mort dans sa bouche baveuse. De fureur, tu brisas ses dents. Elle se releva, mais un jour de bataille, ne pouvant plus mordre ses freins. Courante, elle tomba sous un lit de mitraille. Et du coup, te cassa les reins. Je suis le ténébreux, le veuf, l'inconsolé. Le prince d'Aquitaine, à la tour abolie. La seule étoile est morte, et mon luth constellé porte le soleil noir de la mélancolie. Dans la nuit du tombeau, toi qui m'as consolé. Rends-moi le pot silip et la mer d'Italie. La fleur qui plaisait tant à mon cœur désolé. Et la treille où le pampre et la rose salie. Suis-je amour, Phébus, Lucignan ou Biron. Mon front est rouge encore du baiser de la reine. J'ai rêvé dans la grotte où nage la sirène. Et j'ai deux fois vainqueur traversé la Chédon. Modulant tout retour sur la lyre d'Orphée, les soupirs de la sainte et les cris de la fée. Je pense à toi, Myrto, divine enchantresse, au possilip atelier de mille feux brillants, à ton front inondé de clarté d'Orient, aux raisins noirs mêlés avec l'or de la tresse. Et dans ta coupe aussi que j'avais bu l'ivresse, et dans l'éclair furtif de ton œil souriant. Quant aux pieds, Iacus, on me voyait brillant. De la muse m'a fait l'un des fils de la Grèce. Je sais pourquoi là-bas le volcan s'est rouvert. C'est qu'hier tu l'avais touché d'un pied agile. Et descendre soudain l'horizon s'est couvert. Depuis qu'un duc normand brisa tes yeux d'argile. Toujours sous les rameaux du laurier et de Virgile. Le pâle Hortensia s'unit au myrte vert. Le dieu Cnef en tremblant ébranlait l'univers. Iris la mer alors se leva sur sa couche. Et un geste de haine à son époux farouche. L'ardeur d'autrefois brilla dans ses yeux verts. Le voyez-vous, dit-elle, il meurt ce vieux pervers. Tous les frimas du monde ont passé par sa bouche, attaché son pied torse, éteigné son œil louche. Le dieu des volcans et le roi des hivers, l'aigle a déjà passé, l'esprit nouveau m'appelle. Et revêtu pour lui la robe de Cybèle, c'est l'enfant bien-aimé d'Hermès et d'Osiris. La déesse avait fui sous sa conque dorée, la mère nous renvoyait son image adorée, et les cieux rayonnaient sous l'écharpe d'Iris. Demande pourquoi j'ai tant de rage au cœur, sur le col flexible une tête indomptée, que je suis issu de la race dentée. Retourne les draps contre le dieu vainqueur. Oui, je suis de ceux-là qui inspirent le vengeur. A marqué le front de sa lèvre irritée, sous la pâleur d'Abel, hélas ensanglantée. J'ai parfois de Caïn, implacable rougeur. Réova, le dernier vaincu par son génie, fond des enfers cria, ô tyrannie. Mon aïeul, Vélus, ou mon père, Dagon, ont plongé trois fois dans les eaux du Cocyte, protégeant tout seul ma mère, Amalécite. Je ressème à ses pieds les dents du vieux dragon.